Ҫак кунсенче интернета вырнаҫтарнӑ пӗр видео пурне те пӑлхатса янӑ. На связи форумӑн хастарӗ Шупашкара кӗнӗ ҫӗрте апат-ҫимӗҫ турттаракан фурӑна тытса чарнине асӑрханӑ. Тӗрӗслекенсем автомашинӑна хулана кӗртме килӗшмен. Чӑн та, уйӑх пуҫламӑшӗнчен йывӑр тиевлӗ техникӑна ҫула тухма юрамасть. Анчах та ку пурне те пырса тивмест. Хулана кӗнӗ ҫӗрте вӑхӑтлӑх пост вырнаҫтарнӑ. Унтан йывӑр тиевлӗ машинӑсене тӗрӗслемесӗр ирттермеҫҫӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсемпе ятарлӑ уполномоченнӑйсем автомобилӗн кашни тенӗлӗ ҫине тиенекен йывӑрӑша виҫсе пӑхаҫҫӗ. Ятарлӑ тараса пӗтӗмӗшле йывӑрӑша палӑртать. Палӑртнинчен йывӑртарах пулчӗ тӗк укҫа тӳлемелле. Ҫак фурӑран постра тӑракансен укҫа илме сӑлтав ҫук. Видео авторӗ каланӑ тӑрӑх, транспорт тӗп хулана сахӑр турттарса килнӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн ӑна чармалла мар. Мӗншӗн тесен сахӑра ача сачӗсене, шкулсене, больницӑсене ӑсатӗҫ. Видео кӗрекене темиҫе хутчен юнма хӑтланаҫҫӗ. Камерӑна ҫӗмӗрессипе хӑратаҫҫӗ. Машина хуҫи тӗрӗслӗхрен пӑрӑнма шутламан. Симӗс тумлӑ сотрудниксене пур документа кӑтартнӑ. Саккун йӗркине пӑхӑнса хуравланӑ. Вӗсем вара пачах та парӑнман, хӑйсен тӗрӗслӗхне ӗнентернӗ. Хула администрацийӗнчен юрист килнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ тиеве хулана кӗртнӗ.